O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa vakadreti na vakailesilesi ni tabana ni vuli ena veiwasewase ena noda vanua mera na raica na kena tomani tiko ga na vakatorocaketaki ni veika vakavuli. Vakaraitaka na minisita ni vuli, Dr Mahendra Reddy, ni gadrevi me na taucoko tiko na veika vakavuli vei ira na luveda. Era tiko ena dua na vuli ni District Education Officers Workshop nikua na vakailesilesi ni vuli, ka ra qarava e rauta ni 400 na koronivuli. Kuria na minisita ni vuli ni dodonu mera raica tale ga vakavinaka na vu ni nodra dau sega ni via vuli na gonevuli. Na inaki levu ni vuli siga rua oqo me na vakavinakataka na nodra veiliutaki na vakailesilesi ni vuli ena veikoronivuli ena noda vanua. Rauta ni 78 na gonevuli ena Suva Grammar Secondary School era sa vola yaca ena imatai ni gauna ena vuku ni veidigidigi ni 2018. Sa cakacaka tiko ena gauna oqo e dua na timi mai na valenivolavola ni veidigidigi ena nodra vola yaca o ira na gonevuli era na veidigidigi ena yabaki rua mai oqo. Vakaraitaka na vakailesilesi liu ni veidigidigi, Mohammed Saneem, ni levu vei ira era veidigidigi ena 2014 e tiko na yabaki ni nodra bula ena 30 ka lako sobu. Kuria o Saneem ni ra sa vola yaca oti e rauta ni 20,000 na lewe ni vanua. Tiko ena gauna oqo ena noda vanua e dua na waqa ka vakayayataki vakavinaka mera dau soko kina o ira na wekada ka vakaleqai tu na tiki ni yagodra. Na waqa oqo na Britain's SV Tenacious ka 60 na mita na kena balavu. E se qai gole mai vakadua ena noda vanua. Era sa mai tiki ni lakolako oqo e vica na lewe ni noda vanua mera na sokota na noda wasawasa. Ena tiko ena noda vanua na waqa oqo me va na macawa. Ki na qito, ni oti e ono na yabaki ni nona qito voli na noda cauravou o Pio Tuwai ena noda timi ni lewe vitu, e sa na vakavakarau ki na kena sainitaki e dua na konitaraki ki vanua tani. Na cauravou yabaki 32 oqo e cavu tu mai Ba. Raviti koya toka oqo e rua na konitaraki ka vakaraitaka ni na wawa toka mada na tikina oqo ena vuku ni vakavakarau ki na sotasota levu ni Rio Olympic Games. Vakaraitaka o Tuwai ni na matataka rawa na noda vanua ena sotasota levu mai Rio ni bera ni digitaka e dua na nona konitaraki ki valagi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.